Hai guys, kembali lagi. Kita bakal unboxing lagi ciki terbaru. Katanya sih ini ciki terbaru guys. Ciki terbaru. Iya. Mari kita lihat ya. Unboxing satu-satu. Oke. Kita buka yang pertama. Ciki yang pertama nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ada nih. Tidak ada. Tidak ada. Aduh, kita lanjut. Semoga ada yang 50.000 nih. Amin. Semoga ada yang 50.000 di ciki yang keberapa nih? Ada lagi. Serius? Wah, dapat lagi 2.000. Widih, keren sekali.